Enn þann dag í dag eru lesblind börn talin löt og upplifa sig oft vitlaus eða minna virði en aðrir. Mikilvægt er að þau fái stuðning og gefist ekki upp á námi. Þetta kom fram á ráðstefnu lesblindu og kvíða sem haldið var á vegum félags lesblindra. Jónas G. Halldórsson, doktor í klínískri taugasálfræði, var meðal þeirra sem hélt erindi og fjallaði áhrif lesblindu og annarra sértækra námsörðuleika á andlega líðan. En samkvæmt rannsóknum þjást lesblindir frekar af kvíða en aðrir. Nemendur finna fyrir kvíða og minnimáttakennd og sjálfstraustið verður minna sjálfsálitið. Þetta getur haft áhrif á námsárangur, en Jónas segir að það sé ekki vegna þess að þeir sem eru lesblindir séu síður gáfum gæddir. Nemendur með því sértæka námsörðuleika, þeir eru í meðallagi greindir eða þar yfir eins og aðrir nemendur. Þeir eru hæfileikaríkir eins og aðrir nemendur. Og þeir hafa allar forsendur til þess að fara í gegnum skólakerfið, hvað það snertir. Jónas segir afar mikilvægt að lesblinda greinist snemma á ævinni, nemendur fái stuðning og gefist ekki upp á námi, enda sé algengt að þeim gangi betur að læra með aldrinum. Þessi veikleikar sem valda sértæku námsörðuleikum, það eins og áhrif þeirra minnki með aldri. Og þess vegna með eru líku til þess að nemendur með sértæku námsörðuleika eigi auðveldari með nám eftir því sem þeir eldast, það að segja að þeir halda áfram í skóla og æfa og stundanámið vel.